Jednooki jelen. Bio jednooki jelen. On je obično pasao po livadama uz more i to tako da mu je zdravo oko bilo okrenuto uvijek spram kopna. Mislio je da se od mora nema ničeg bojati. Sudbina je međutim drugačije odredila. Jednog dana plovio je kraj obale jedan brod. Budući da je jelenu zdravo oko bilo okrenuto prema kopnu, nije ništa opazio, pa je sasvim mirno dalje pasao. No tek što su brodari zapazili taj dobri plijen, udariše strijelama na njega. Jedna ga strijela pogodi upravo u srce. Padnuši na tlo poviče: "O, kako sam se prevario, bojeći se za zla samo s kopna." Bojeći se više puta preveć jedne pogibli, u drugu smo nesmotreno mnogo veću dospjeli.